时间类英文单词：秒 second， 分钟 minute， 小时 hour， 天 day， 周 week， 月份 month， 年 year， 10年 decade， 世纪 century， 过去 past， 现在 now， 将来 future， 昨天 yesterday， 今天 today， 明天 tomorrow。